Eng'ane yoyo komenta kwĩrigũrĩria maguta babeire bakũgania serikali ya Kenya Kwanza gukora amonchererio ao na baigokweneke buna abakenya ubugima bwabo nkoro baburi hokwana omuwimenere bkorwase county ya Kisii Doris Abuli nigabaga kweneke buna nigo ubugima bwabere bogokongera abakenya ase aganirie ubugima gose uchumi kobage kogoroka na baigokweneke buna abakenya nkwegendereria bari amafuta narokere gento bantu baitu timanyeti ngo wa advice ya serikali nchenyinyorete riro muraibense arenge gwonchokana na igarenge goteba serikali iri yarweto yar comment bango tindaro leto bauti ya serikali eniri yete tabante bachandigete bonorora mafuta chibesa ikire indoche bona mafuta garigerere timi 5 ebinto bya sarekire na buna mafuta gendere to commenta inyora nonye nimbari bakondanya gitari nkori na bare gari egari na mafuta gotumeka bono kere gento gogesarigete muntu tari konyara besa chanya gitari chi school fees echo chibesa chiendagere echo bono mwamenya gotabanga orera abante bakwengenta mono emechando bune yega serikali se gokonya abantu baye na bokonyora at least abantu mbale productive abantu mbabate energy yo gwekorere gasi na ribaranyare koba self reliable